Szczęść Boże, o Maryjo wiosenna majowa, Tyś naszej Polski królowa, gdzie modlitwą dzień zaczynano, gdzie prastare godzinki śpiewano, a w południe na anioł pański dzwoniły dzwony, sygnaturką dźwięcznie wołano, niech będzie pochwalony Pan mój, Bóg mój, a lud stał uniżony i rozmodlony. Dziś złego ducha potęga korony boskiej sięga. Stara się pokraść wszystko, co święte, dyszy jadem nienawiści przeklętej. Kolor czerwony prawdziwej miłości zastępuje piętnem nierządu i nieczystości, a kolor naturalnej tęczy profanuje plac Zbawiciela, gdzie lud Boży klęczy. Dziewczyny poprzez brak rozsądku okaleczone domagają się zmian praw w dekalogu wymienionych. Herdowa chytrość za plecami klęczy, przez siły przymusu słabych ludzi męczy. Stara wiedza mówi, kłamstwo wiele razy powtarzane mąci ludziom w głowie i prawdą się stanie. Dlatego wam powiem, co piszę do ojca Alberione, zwracając swe oczy w jego stronę. Niech dobre media nie będą nam obce, a złe nie prowadzą nas na manowce. Amen. Wiemy o sobie, gdy tak idziemy drogą, zaspieszeni i każdy w swoją stronę. A tam może wśród nocy ktoś przyzywa pomocy, czyjeś serce gdzieś tłumie zagubione na pomoc. Na ratunek człowiekowi, czy słyszysz, ktoś woła SOS? Na pomoc zgubionemu w samym sobie, na pomoc, na ratunek SOS. Tak niewiele potrzeba, może tylko uśmiechu, może słowa jednego przyjaznego. Więc się pospiesznie zwlekaj, niech na próżno nie czeka, nadaremno nie wzywa ciebie ktoś. Na pomoc, na ratunek człowiekowi, czy słyszysz, ktoś woła SOS? Na pomoc zgubionemu w samym sobie, na pomoc, na ratunek SOS. Tak cię proszę, mój Boże, byś mi serce otworzył, tak szeroko, szeroko, aż bez granic. Daj mi wolność i ciszę, żebym umiał usłyszeć i pospieszyć na każde zawołanie. Na pomoc, na ratunek człowiekowi, czy słyszysz, ktoś woła SOS? Na pomoc
zgubionemu w samym sobie, na pomoc, na ratunek, SOS.